Ilmend le 8 mars, ass-agi, une petite conférence i tlawin-agi akk n Buǧima. Ad nesqedec, llant deux avocates, une psychologue, ad nehder ɣef le code de la famille, d acu d les droits akked tmeṭṭut, d acu i d-yewwi d ajdid le code de la famille depuis la modification-ines, akked la psychologue-nni, ad d-tehder ɣef yiwen uḥric i yeɛnan mliḥ mliḥ tilawin di Lezzayer, di tmetti taqbaylit, la femme battue. Tant que la femme tettɛici, mazal-itt tesɛa igerdan, mazal-itt tesɛa les mineurs, tettarra-as nnafaqa i urgaz. Asmi ara tebru tmeṭṭut, tella une somme ad tt-tawi, tettak-itt-id la justice, la somme-agi muqabil ṭṭalaq, muqabil n berru-agi-ines. Après tesɛa lɛidda, tesɛa ayen akk i tt-yeǧǧa, ayen akk i tt-yeǧǧa, ur yenfeq ara fell-as, sid ḥkem ad yenfeq fell-as. La garde des enfants tabaɛ-itt toujours lwilaya. Tameṭṭut, ma tuɣal tameṭṭut-nni, nettat i yesɛan la garde, nettat ay yilin responsable ɣef warraw-is, nettat ay yilin tuteur n warraw-is. Nettat ad sen-ixedmen apaspuṛ, nettat ad ten-isuffɣen, nettat ad ten-iselḥun. Argaz-nni ad yuɣal d aberrani ɣef warraw-is, ama d asmi yuɣalen majeur, mbeɛd ḍebber aqerruy-nsen. D'après mon expérience, d ayen xedmeɣ, tura aql-iyi-d 15 ans di la profession d'avocat, ttwaliɣ tilawin, xedmeɣ aṭas, aṭas akked tlawin, xedmeɣ le divorce, xedmeɣ akk ayen yeɛnan akk tameṭṭut. Ufiɣ-d belli tameṭṭut, premièrement, tettqabal le divorce, tettqabal tametti, yefka-yas akkagi le code de la famille-agi s wass nxeddem akka actuellement di Lezzayer, yelha, ad d-iniɣ yelha mliḥ mliḥ, parce que mačči mliḥ, mais d'un côté, il la protège. Yettprotège-itt mliḥ après le divorce et avant le divorce. Ama yili deg uxxam-nsen, ama après le divorce daɣen, il y a une petite sécurité par rapport à zik. Nekkini le message-inu mačči mi d ass-agi ad t-id-fkeɣ, ttakeɣ-t akk même i tlawin i d-ttasen ɣur-i anda xeddmeɣ, lbiru-inu anda xeddmeɣ, ttmagareɣ, ttɛawaneɣ-tent aṭas, aṭas. Xeddmeɣ-asent lkuraj. Même si y a des difficultés, même si yeshel ara mliḥ mliḥ ad qablent kullec, ad qablent dderya, ad qablent la société, mais toujours xeddmeɣ-asent lkuraj. Le contrat de mariage, parce que lmucriɛ yerna-d yiwet lḥaǧa, tezmer, au lieu ad truḥeḍ à la mairie, ad truḥeḍ à le notaire, ad txedmeḍ le contrat de mariage. Dinna le contrat de mariage, kul yiwen, ama d tameṭṭut ama d argaz, zmer ad d-tefk ccuruṭ-ines. U ad yili daxel le contrat de mariage-nni. Au cas où yiwen deg-sen il n'a pas respecté la clause-nni yellan di le contrat de mariage, mačči aṭas i tt-ixeddmen, axaṭer yella di lqanun. Le contrat de mariage-agi yella di lqanun, mais mačči aṭas i t-yettapplikin. Même les notaires, mačči aṭas i t-ixeddmen. Mais yella di lqanun. Normalement, yelha mliḥ ad ruḥen tura lɣaci ɣer le contrat de mariage, axaṭer dinna ad ilint les clauses, ad ilint ccuruṭ. Gal as-yini nekkini ur testuciḍ ara lxedma-inu, gal netta as-yini, ça dépend acu n ccuruṭ ara yilin. Wagi yerna-t-id lmucriɛ, lmadda 53-agi, ameɛna c'est comme si ulac-it, axaṭer ur t-xeddmen ara medden le contrat-agi de mariage, ilaq une loi d'application. Ma amek ara ruɣen, voilà, ad yuɣal automatique. Bac kul yiwen ad ixdem ccuruṭ-ines. Umbeɛd ma yella argaz-nni yeffeɣ ɣef ccerṭ-nni, atan tameṭṭut-nni ad truḥ ɣer le divorce. Dɣa yessahel-as ad d-tawi akk les droits-ines. Voilà. Ass-agi nusa-d s leɛraḍa l'association Anza dagi di Bujimaɛ, bac ad nehḍer ciṭuḥ ɣef le code de la famille, les droits de la femme, izerfan akk n tmeṭṭut en général. Voilà, nekkni les thèmes akk i d-nenna di la conférence-agi, nemmeslay-d ɣef le divorce, nemmeslay Nemmeslay-d ɣef lxulɛ, nemmeslay-d ɣef l'héritage, tameṭṭut belli tesɛa lḥeqq ad tewret ar imawlan-is. Mais ass-agi, Racid, bɣiɣ ad d-iniɣ tlata tneqqiḍin, tigad-agi mačči aṭas i tent-iẓran, ɣef déjà le code pénal qui pénalise win ay yawḍen tameṭṭut deg ubrid, yella l'article 333 bis 2, 333 du code pénal, i k-yennan belli win ara yawḍen tameṭṭut neɣ deg ubrid, neɣ as-yini yir lhedra, neɣ ayen ay imassen lḥerma-ines, neɣ lkarama-ines, winna yezmer ad d-yawi seg waggur ama 6 wagguren lḥebs. Wagini yusa-d, lqanun-agi yusa-d asmi twala la société neɣ législateur belli aṭas n tɛeddiyat i yellan deg iberdan ɣef tmeṭṭut. Tameṭṭut mi ara teffeɣ, tettaf-d aṭas n tɛeddiyat deg iberdan, xas i lukan s yir awal, mačči kan ma d tiyita neɣ acu, d yir awal, d wamek i d-ipunsi, ixemmem lmucerriɛ neɣ législateur, wigad ixeddmen leqwanen, xedmen-d lqanun-agi bac ad protégin tameṭṭut mi ara teffeɣ, mi ara teffeɣ ɣer ccɣel-is. U tin yesɛan tamɣart, ur neɣ tameṭṭut yewwḍen ar kra n leɛmer, anda ur tezmir ara ad tesɛu la pension, arraw-is xeddmen, sɛan idrimen, ma tɛeddan fell-as, neɣ ffɣen iberdan, ad truḥ ɣer uxxam n ccṛeɛ, ad sen-teḍleb, tesɛa droit ad s-tefk la pension. Tesɛa droit ad s-tefk la pension. Voilà. Yella yiwen n lqanun nniḍen daɣen, aṭas ur t-neẓri ara, aṭas imawlan i yettwaḥegfen mi ara uɣalen d imɣaren, ur sɛan ara la pension. Xaṭer mačči aṭas i ixedmen zik. Llan imɣaren akka tura d temɣarin, ur sɛan ara la pension, ulac ansi ara sen-d-tekk une ressource, ulac ansi ara sen-d-tekk udrim. Wagini, ilaq ad nẓer belli lqanun, le code de la famille, l'article wis 77 deg-s, yenna-yak belli nnafaqa neɣ la pension tewjeb ɣef imawlan, ɣef dderya-nsen ma yili meẓẓiyit, mais daɣen même ɣef imawlan ma yili meqqrit warraw-nsen. Ma ur sɛan ara d acu ara ččen, ur sɛan ara ansi ara sen-d-ikcem lmedxul n udrim, sɛan le droit ad ruḥen ɣer uxxam n ccṛeɛ ad ḍelben la pension i warraw-nsen. Wagini, bac ur ttenḥafen ara, bac ur ttɣiman ara i laẓ. Wagi ilaq ad ẓren lɣaci, xaṭer aṭas ur t-neẓri ara. Llant temɣarin, ad tafeḍ yebra-yas mmi-s s axxam quelque part, yewwi iṣurdiyen-is. Ur tesɛi ara le droit, neɣ je sais pas, est-ce que tesɛa le droit, neɣ tesɛa la possibilité ad terr iṣurdiyen-is, ad terr iṣurdiyen-is. Yal nettat s lebɣi-s txeddem la procuration. Parce que akken nniḍen yezmir ara ad yawi idrimen-agi. L'essentiel ad twali mmi-s yethenna, yerbeḥ et tout. Nettat maɛlic, twulef, nettat ad terr toujours iman-is di nnḥaf, axaṭer tekker-d di nnḥaf, ad teqqim akkinna. Wagi, ccɣel, en quelque sorte, tewwet iman-is s yiman-is. Xaṭer aṭas i iɣilen ma sexdem la procuration dɣa dayen. Xaṭer la procuration tzemreḍ ad tt-id-tekkseḍ à tout moment. Ad truḥeḍ ɣer notaire amezwaru ɣur txedmeḍ i s-testenya, ad tekkseḍ la procuration-nni tamezwarut, u ad d-tawiḍ idrimen-im. Ad tejmeɛ idrimen-is. Tusa-d idrimen n umɣar-is, ma xilla, ad tefreḥ i warraw-is, ad as-tefk tuqcict. Maca ma i umɣar-is, d azal-is. Ad tesɛu mmi-s i mara temmut. Xas ur tezmir ara ad truḥ, ad truḥ ẓra. Ur yusna ur yella position. Ma sɛiɣ azal-iw, ad t-ǧǧeɣ i yiman-iw, ad s-nfaq yiwen. Ad ruḥeɣ ad ḥewseɣ, ad ččeɣ ayen yehwan. Tella temsalt daɣen, tagi nettɛic-itt aṭas, timɣarin-agi, mi ara d-tafeḍ iman-nsent ur ssinent ara, ur ssinent ara amek ara déplasint bac ad d-awint idrimen-nsent, neɣ daɣen tikwal tekkes-asent ṣṣeḥḥa. Ttruḥu txeddem la procuration i warraw-nsent. Mais umbeɛd, on a remarqué, il y a beaucoup d'abus. Cela veut dire, aṭas n warraw-nsent, mi ara d-awin la pension-nni, ttjemɛen-tt i yiman-nsen, sexdamen-tt akken bɣan nutni, ttḥaramen tayemmat-nni-nsen neɣ ababat-nni-nsen, ttḥaramen ur ttwalin ara même pas idrimen-nni. Ilaq ad nẓer belli la procuration-agi, ay aqcic neɣ a taqcict, ma ixdem-ak-tt baba-k neɣ yemma-k, mačči dɣa dayen, ixdem-ak-tt dɣa dayen. Belli ilaq ad nẓer belli lɣaci, belli d argaz-nni neɣ d tameṭṭut-nni, yezmer ad iruḥ à le même notaire, ad d-yekkes la procuration. Ma iwala un abus de la part, quel que soit l'abus-nni, de la part des enfants, win umi yexdem la procuration, d taqcict neɣ d aqcic, yesɛa le droit ad iruḥ ar notaire, ad d-yekkes la procuration-nni s-yexdem deg ubrid amezwaru, où il va restituer son argent, il va restituer sa pension, ad tt-id-yejbed i yiman-is, neɣ ad iwali uma ad tt-iwekkel nniḍen. Aṭas i d-yerna lqanun, le code pénal, wanda ɣef tmeṭṭut, pour la protéger. Wala mi d-nenna pour la protéger, pour être protégée, surtout, surtout ɣef tiyita. Yerna-tt-id ɣef tiyita, tameṭṭut tura mi ara tt-iwet wergaz-is, yetɛedda fell-as, il risque une peine de prison. Nekkni ur d-nusi ara, lqanun-agi ur d-yusi ara bac ad yebḍu tiwaculin, axaṭer déjà lqanun-agi yerna-d yiwet la clause akkenni telha, telha. Axaṭer yenna-yak lukan tameṭṭut tura ma taweḍ ɣer uxxam n ccreɛ, ad tsemmeḥ i wergaz-is, kullec ad iruḥ. Ncallah ya Rebbi, ncallah ya Rebbi, irgazen ur ttawḍen ara ar temsal timeqqranin ad wten tilawin-nsen. Ma yella tameṭṭut tella deg-s tɛeddiya, atan yella lqanun qui la protège. D ṣṣeḥ yella ciṭuḥ n lexṣaṣ, yella ciṭuḥ n lexṣaṣ, ameɛna ncallah mazal ad netteddu ar zdat, mazal tameṭṭut ad d-ternu izerfan nniḍen. Akk tameṭṭut yeqqimen deg uxxam, asma yili problème n divorce, yewɛer urgaz ad tt-issufeɣ syin. Je préfère ad teqqim deg uxxam, ad tṛebbi arraw-is, xas ad yazzel d netta yazzlen la justice, mačči d tameṭṭut-nni i d imawlan-is ay yazzlen. Qqaren-as lqanun raqem 1501. Wagi lqanun-agi yemmeslay-d ɣef ṣenduq n nnafaqa. Ṣenduq n nnafaqa, au cas où tameṭṭut ssufɣen-as-d i wergaz lḥukm ad ixelleṣ les droits i tmeṭṭut, d nnafaqa-nni n wergaz, la pension alimentaire i warrac, d ayen yeɛnan ukli, lexlaṣ-is akk nettat, irkelli. Ma yili, des fois ad teṭṭef llusi, ad iruḥ ar wergaz-nni, argaz-nni ur d-yettxelliṣ ara. Il y a beaucoup de familles i d-yettafen le problème-agi. Ad k-yini nekkini, voilà, ad iruḥ ɣur-s plusieurs fois l'huissier, ad s-ixdem ukli, ad s-yaru ukli, ad s-iceggeɛ, ad s-yini voilà, nekk ur ttxelliṣeɣ ara. Dinna, l'huissier d-ixdem, qqaren-as yiwen lmeḥḍer imtinaɛ. Cela veut dire, argaz-nni yugi ad ixelleṣ. Yella yiwen lqanun, lqanun-agi d-yeffɣen, argaz-nni ma yugi ad ixelleṣ, tezmer tmeṭṭut ad texdem un dossier, ad texdem adossier-ines ar uxxam n ccreɛ, ma yella akken yugi wergaz akk ad ixelleṣ akk ayen akken i s-yettalas tmeṭṭut, ama d nnafaqa n warrac, ama d le loyer-nni, ama d ayen qui lui revient, nettat, les indemnisations-nni-ines akk i s-ilaqen i nettat. Mi tewwi ar ccreɛ, le juge des affaires personnelles ad iɣer le dossier-nni, ad yeqqim ar ɣur-s ad t-iɣer, ad t-iwali, ma iwala testeḥq tmeṭṭut-nni, yak ad ivérifier akk lekwaɣeḍ ma ṣeḥḥan, ad ivérifier kullec, umbeɛd dinna le dossier-ines ad yettwaqbal. Mi yettwaqbal, umbeɛd ṣenduq n ttaɛwiḍat-agi ad yettxelliṣen tameṭṭut. Ṣenduq n ttaɛwiḍat-agi, au lieu ad tettazzal deffir wergaz-is, d ddewla ad tt-id-yettxelliṣen, après ddewla ad d-tuɣal ɣef wergaz-nni. Ddewla ad d-tuɣal ɣef wergaz-nni. Ad s-tini, voilà, xellṣeɣ tant, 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 i k-tettalas tmeṭṭut-ik, xellṣeɣ-ten nekk, tura d kečč ara ten-ixellṣen. Ttmenniɣ tameṭṭut ad ternu deg umecwar i txeddem, tameṭṭut tazzayrit txeddem-d aṭas n umecwar, tuẓa ar zdat, ncallah ad ternu ad taẓ ar zdat, surtout s ttrebga, s leqraya, s lefhama. Lɛid-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ kan yiwet n lḥaǧa, ur tt-nettarra ara kan i ccḍeḥ, ur tt-nettarra ara kan i tmeɣriwin, nebɣa ad d-nemmeslay ciṭuḥ ɣef izerfan n tmeṭṭut, akken tameṭṭut ad tissin, ad tẓer anda yella lḥeqq-is, akken ad teḍleb, ama ar watmaten-is, ama ar wergaz-is, ama ar tmetti akk en général, i la société en général. Tameṭṭut n wass-agi akked tmeṭṭut n yiḍelli mačči kif kif. Anda d-yewwi unbeddel-agi ayen diri di lɛeqliya. I lɛeqliya, tikwal tilawin-nneɣ ilaq ad fehment belli anbeddel-agi mačči d lmeɛna-ines tura tameṭṭut tesɛa lḥeqq ad truḥ ad texdem, neɣ tameṭṭut tesɛa lḥeqq ad truḥ ad teffeɣ, neɣ tameṭṭut tesɛa lḥeqq ad truḥ ad tɣer, neɣ tameṭṭut tesɛa lḥeqq ad truḥ ad texdem, ad tvoyaji, neɣ acu ad texdem, neɣ am akka d-nnant les deux maîtres-agi, ma akka tt-sfehment ɣef inebran, dɣa ad truḥ ad teṭṭef taɣennant, ad texdem akken i s-yehwa. Lqaleb-agi, isem-is, leɛwayed-nneɣ, parce que xaṭer ayen ay yeffɣen nnig leɛwayed, yettuɣal d ayen n diri, yettawi-d ayen n diri, yettawi-d ccwal daxel tmetti, yettawi-d ccwal daxel twacult, yettawi-d ccwal s umata. Tameṭṭut, généralement, xas même si tettwawet, tenḥaf, et cetera, mais tameṭṭut tesɛa toujours amkan-is daxel la société. Awal ad d-ini yettɛedday, d'ailleurs, tayemmat daxel, zik ad d-hedreɣ ɣef zik, ma d-ini awal d win ileḥḥun. D'ailleurs, ama ɣef mmi-s, ama ɣef urgaz-is, ama ɣef teslatin-is, ama yakk. Depuis l'indépendance, akka ar tura, changement d-yellan di les droits des femmes, nehder daɣen ɣef unbeddel i d-yellan daxel tmetti tazzayrit, u yeɛnan tameṭṭut tazzayrit s umata, tameṭṭut taqbaylit belxuṣuṣ. Daɣen i nehder dagi di la conférence-nni ɣef l'héritage, amkan n tmeṭṭut daxel l'héritage, temḍant n Leqbayel, sur le plan psychologique, akked daɣen tilawin ɣef i tettili ttɛeddiya, ama seg yergazen-nsent, ama seg warraw-nsent, ama si baba-tsent, neɣ même di berra. Akked neɣ deg umkan uxeddim, nessefhem-d limarat n ttɛeddiya-agi, d acu leṣnaf n ttɛeddiya-agi. Nehder-d daɣen ɣef later i d-tettaǧǧa ttɛeddiya-agi ɣef tlawin, ama ɣef lǧetta-nsent, ama ɣef tnefsit-nsent. D tameṭṭut ay iheddren i wergaz, i wakken ad msefhamen, ad xedmen asfel n leḥfaz i teqcict, xerṣum d axxam ideg ara tili, axaṭer ddunit ulac wi tt-iḍemnen, yelli-s-nni ass-a tesɛa argaz, tesɛa arraw-is, azekka ur neẓri d acu ara yeḍrun. Ya ulebɛid ad yeǧǧ urgaz-is, ya ad tebru, nutni ad mmten deg ubrid gar iberdan. S leqraya-nkent, s ṛṛebbya-nkent, s lḥerma-nkent, tzemremt ad tɛicemt. Ncallah, acu d-yeǧǧa. Tislawin, am tin yeɣran, am tin ur neɣri ara. Bdat ad s-tini tin yeɣran, elle est épargnée. Au contraire, nekkenti on est exposé au massacre de l'extérieur et de l'intérieur, n daxel d berra, nnuɣ-itent. Vous avez débattu un sujet tabou. Acḥal ayagi, nekki personnellement, j'ai appris des choses. Aql-aneɣ nleḥḥu di ddunit d timɣarin, on a vécu, mais lecɣal lqanun ur nessin ara lqanun finalement. Ad tiniḍ ur nessin ara, ma tesɛamt asteqsi, gar-anteɣ, ama f divorce, ama xas mačči f yiman-nkent, tesɛamt taǧaret-nkent, tesɛamt yelli-tkent, tessufrin, inimt-d, hedṛemt-d, llan leqwanen isem lḥalat, tagi d mazal-ik le problème-is ass-agi. Argaz iqeddem-itt, truḥ ad tɛedda axxam timɣarin. Ad tuɣal d taberranit. Ad tuɣal d taberranit. Teǧǧa-d arraw-is, mačči d teǧǧa-d. Atan 15 sna dagi yellan. Ma tɛiceḍ 60 sna mačči yellan. Tilawin, par exemple, yettwaḥeqren s dderya-nsent, anda ad afent iman-nsent weḥd-sent, neɣ yettwakkes-asent lḥeqq ama deg uzref, ama di tnezduɣt-nsent, neɣ idrimen-nsent, neɣ wayen nniḍen, ad afent iman-nsent di berra. Wagi ɣef i nesḥissef s waṭas, s waṭas, malheureusement, d win ay yettṭuqquten daxel tmetti tazzayrit. Acu ad d-iniɣ kan ɣef uɣbel-agi, u malheureusement, ma yella d uɣbel-agi i d-yettaǧǧan later meqqren ɣef tnefsit n tmeṭṭut, surtout ma yekka tin meqqren di leɛmer. Et en même temps, daɣen-nni, d-iniɣ kan, llan leqwanen yettkefflen ɣef leḥwayeǧ-agi. Daɣen-nni, sur le plan psychologique, ad teqreb ɣef les spécialistes ad tt-iɛawnen sur le plan psychologique deg wannect-agi. Mačči ad truḥeḍ kan akka tmeṭṭut, ad truḥ ɣer teṭliq. Teṭliq, ilaq ad ilint les conditions-agi-nni i d-yefka lqanun, le code de la famille-agi-nni. Seg-sent aṭas i yellan seg-sent, bedreɣ-d sin seg dinna, llan wigad yellan d iqdimen. Par exemple, ma yella argaz iḥekmen-d fell-as ccṛeɛ nnafaqa. Nnafaqa ur s-t-yefki ara, yefka-d lḥukm ad s-yefk nnafaqa, la pension, umbeɛd ur s-t-yefki ara, ad terǧu sin wagguren, ad terǧu sin wagguren ulac, ur s-yefki ara nnafaqa-nni, texdem, ad teṭṭef lhuissier, ad teṭṭef ulac, dinna tesɛa lḍerwa ad truḥ ad texdem teṭliq. Par exemple, yella wanda argaz-nni yettwaɛaqab, yexdem lḥaǧa ur nelhi ara, yesɛa le jugement, atan di lḥebs. Tefka-d iwellihen i tlawin, amek ad ddunt d yiman-nsent, amek ad ḍelbent lḥuquq-nsent, amek ad rebbint arraw-nsent, amek ad ilint d tiyemmatin irekzen ɣef lsas iṣeḥḥan. Ad s-iniɣ i tlawin merra n ddunit merra, tizzayriyin belxuṣuṣ, i tiqbayliyin belxuṣuṣ, ad s-iniɣ naḍḥemt, xedmemt, kkremt, teddumt. Il faut, ilaq ad ilint d tilawin yeṭṭfen di laṣel, yeṭṭfen di tjaddit, yeṭṭfen di leɛwayed, mais d tidak daɣen iteddun di la modernité. D tameṭṭut ay ixedmen, d tameṭṭut ay iḍelben tamusni, d tameṭṭut ad d-yawin lḥeqq-is, mais toujours ad tgardi la touche-nni, laṣel-ines, ad tgardi la touche-nni, ad teḥrez les traditions-ines, ad teḥrez aussi tamuɣli-ines, la société-ines. Voilà. Sɛan cci, sɛan akal, sɛan ixxamen, sɛan l'immobilier, sɛan akulli. Cci-agi-nsen yesɛa lekwaɣeḍ, yesɛa les actes, yesɛa acte, yesɛa yakk, sɛan une possibilité amek ad xeḍben di lḥayat-nsen. Ur ttɣimin ara ama mmuten, apa ad uɣalen di l'héritage, ad uɣalen di ttarika, ad uɣalen akk di beṭṭu. Imawlan-agi xedmen direct, ayen akk isehlen akk ad xedmen la donation. Ad xedmen lhiba. Lhiba-agi tzemreḍ, imawlan ad xedmen, lhiba-agi tzemreḍ ad txedmeḍ i win imi tebɣiḍ. Ad s-tefkeḍ akken, ad s-tefkeḍ i uqcic, ad s-txedmeḍ lhiba i uqcic-nni, ad s-txedmeḍ lhiba i teqcict, kif kif. Mi beṣṣeḥ tura cci-nni ad yuɣal deg yelli, tameṭṭut-agi cci-nni ad yuɣal deg yelli-s. Yelli-s daɣen, akken qqaren, au cas où ulac i d-yeḍran, ɣef yisem-is, tura ma le divorce, ad yeqqim toujours yines, ulac anwa ad t-itucin. Ad yeqqim i nettat i dderya-s. Mi beṣṣeḥ, ma bɛid ccer, tewweḍ leɛfu Rebbi temmut, imir ad d-kecmen les héritiers n yelli-s. Axxam-nni obligé ad yuɣal ar les héritiers n yelli-s. Ad s-iniɣ i l'association yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef tinubga-agi i ɣ-d-xedmen i wass-agi. Yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa ɣef ccɣel-agi i d-xedmen i tlawin. Déjà, c'est une opportunité bac ad ẓrent belli il y a une association ay ixeddmen lmend tlawin yettɛawanen abeɛda dagi di temnaḍt-agi n Bujima. Ad sen-iniɣ afud igerrzen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah, c'est une association ay yennernin, anda yessiwseɛ leqdic-nsen, même s iḥricen nniḍen, anda ad ɛiwnen tilawin, ad ɛiwnen même la communauté-agi n Bujima, anda ad yimɣur ccan-is, ad s-imɣuren ccan n temnaḍt-agi, ad s-imɣuren ccan n tlawin n dagi.